doa nyan mandum na, Iblih teupeu hana éh-éh. Nyan teupeu Iblih hana éh. Ka teupeu. Igoda ureuëng leubeh-leubeh pakon, makhluk tanpa leulah tadi. Bin hana éh, bin. Ho peugah, na ureuëng teumanyong bak Hasan Basri. Ya, di Rawi ada nyang bak Hasan Basri. Wahai Aba Abdullah, mata tanyoe syaitan. Bajai lé Iblih nyan. Tanyong lé Hasan Basri, peue tanyong? Mata tanyoe syaitan, Iblih nyan pajan éh, syaitan nyan pajan teungon. Teukhém. Pakon teukhém nyang keuneuk? Gohlom na ureuëng teumanyong nyang sama lagée kah. Nyoe duek noe ka umu, nyoe kah baru kudeungoe nyang peutanyaan. Masalah dalam tanyong? Hana salah. Pasti ka teupeue tanyong meunan, tanyong. Pasti teuingat kajak tanyong, Iblih pajan éh. Geujaweueb lé ureuëng teumanyong nyan, boh kiban han teutanyong. Nyoe ngieng bèrèh, han bèrèh. Kuseumayang yakin, kupeubuet desya pih cukup yakin. Kuseumayang cukup yakin, kucumuk meusigoe tan. Manyang peureulée droe kiban, neuci peugah bak lôn pajan éh, pakon keuneuk ibadat lam watée éh nyan. Hai, bèk kueh até macam-macam. Teudoh keu lé Hasan Basri. Hai. Nan teupeu droeneuh Iblih na éh. Mana éh meunan? Dari phon keubeutôi sampai kiamat na geubri éh lé Allah. Pakon hana geupeu éh meunan? Meunyoe teukeudi Iblih deungon sideutik, maka boh donya teuma syeuruga. Teukeudi meuklem mata-mata lam detik nyoe ureuëng, "Asyhadu an la ilaha illallah." Mandum ureuëng iman. Siminét deungon, sipanjang umu juga. Jadi keu-keu lewat nyoe, nah. Meunyoe nyan barang siminét, siminét deungon, siminét rugoe. Kon, Iblih nyang rugoe bibi. Nyang keujeuet hai, beutôi-beutôi di mabeh dijaga ureuëng. Hana éh-éh Iblih. Man kiban cara Iblih nyan ngajoh ureuëng tayong. Ha, fitnah lé beliau. Oh, ka meulawa-lawa, joh pai, dia, apa padum lé beliau, oh. Bèk, bèk meunan. Meunyoe piôh patron, ilong diulah mati dengan malam, oh. Bèk, ureuëng keureuja, nyang bèk na pike kan, nyoe bèk tapeugah piôh poh 12, na nunggu, na biar dia kerja, ureuëng tayong. Nyan kon wilayah droe, wilayah lôn. Jadi guna keutentuan lah, apa tu? Puasa. Puasa. Kan boleh belah. Kan tahu. Ureuëng droe ka putih, nang poh-poh. Lôn na peugah poh-poh hana bak lôn. Berarti, tanyoe cara tapeujeuet droe ka lheueh keubah lé Nabi. Nyan teukeudi takeureuja kan, neuteumeung seumayang. Nyan geuakai dulu. Bi dibuka akai teukeudi seumayang, bi. Nanti geuteh, tinggai beungoh geuteh. Ataupun tawoe inoe teukeudi seumayang. Nyang meunyoe biasa lé tanyoe nyan seumayang saja kan, nyan warna macam-macam na galak. Mata ini malas untuk melihat yang tak penting, apalagi mudarat pada hari kiamat. Kenapa? Air wudhu itu menjaga matamu. Nyan faedah nyoe donya, uroe kiamat nyoe nyang kamoe teuntèe. Lam kubu kamoe teuntèe, atai donya. Geutanyoe meunyoe na tateupeue seumayang, babah tanyoe teujaga daripada peubuet salah, hana lôn peugah keu gob. Si hana galak laju buet peugah keu gob nyan. Óh lheueh nyan nyang keudua, nyang seulanjutnya meunyoe na tateupeue seumayang tapi hôi saja, punyueng geutanyoe teujaga daripada tajak deungoe tasalah, ureueng jak fitnah-fitnah gob han galak cit geutanyoe. Meunyoe teukeudi pih trok ureueng jak peugah nyan geupuklo tanyoe lé Allah. Geupuklo dan teudeungoe. Ngon kiban cara ék klo taduek lam kawan ramé, pane ék klo. Berarti ureueng-ureueng nonton rasa klo nyan ka. Buta teungoh teukheun macam mana ureueng nonton? Buta teungoh teukheun, mata teukheun keumalan na. Nan rasa. Ulèe. Hana. Tapi hana, hana peugah, hana peugah. Hana peugah. Muphom hai, muphom. Karena itu yang tengah taduek-duek. Taduek lam kawan ramé nyan, tateubiet ngon sigoe-sigoe, taduek bak teumpat duek. Oh, watèe dudoe. Mata keudroe, punyueng keudroe, maséng-maséng keudroe. Duek ramé-ramé, tapi saboh-saboh, nyang keudroe. Teututupi, han teumeunang. Meunyoe jameun na cit, ata gohlom na benda, ata gohlom na api-api nyan, api lawét-lawét nyoe. Tanyoe teungoh taduek, lewat ureueng ateueh tanyoe, hai ngon teuh. Ijak iduek di sampéng nyan. Tanyoe na tangieng nyan, hai mata teukeudeh, lewat ada daun. Iji peugah, peugah aju. Ingat na beutôi-beutôi jeuet deh. Ui, lé hana kadeungoe. Hana kadeungoe, bah. Peugah lé kapeugah. Nah, nah, nah. Nah, pakon na? Karena badan di Jawa, hati di gampông. Nyang pat, i Bekasi tapeugah haba. Punyueng, idéh jinie, idéh. Deuh tadeungoe? Ha. Badan sagai toe, até meuleupah jôk. Meunyoe até ka iteubiet u luwa badan, nyan pikeran jeuet até. Anggota tanyoe jeuet até. Lagèe ureueng geuduek teumeunung meulihat meumandang nyang sangat jauh. Meunerawang mata teuh. Teuglom, nyan hana teupeue-teupeue nyan. Pakon hana teupeue-teupeue? Karena até geutanyoe jiôh that ija. Nyan peue peugah lé ureueng teungku hana tadeungoe. Pakon hana tadeungoe? Nyang takalon lé, hana takalon, takalon hana tadeungoe lé. Nyan ureueng jak jeuet, kon jih nyang tangieng nyan. Tangieng keunan, nyang deuh mona. Teungoh tapike-pike meuheuti bak kupo. Ha, kiban pulan, kiban puléh, nyan sapeue han deuh. Maka ata nyan han teujadi meunyoe na jeuet maya. Meunan cit anggota-anggota nyang laén. Nyan salah satu cara menjauhkan diri dengan syaitan. Nyang keujeuet Nabi hana geupinah-pinah, tapi-tapi geutueng maya. Bahkan Nabi dunia éh geutueng maya. Bak saboh malam geutanyong lé Aisyah, "Ya Rasulullah, pakon droeneuh tueng maya tapi-tapi?" Peue geujaweueb Nabi? "Wahai Aisyah, aku takut. Kalau aku mati kembali kepada Allah, Jibril telah mengatakan kepadaku, tidak bisa membantu mendampingi diriku kalau keadaan diriku tidak berwudu." Jadi, dia mengaku ya, ya mati, ingat ketika dia mati, kusok dari kini. Hana payah aku pikir katanya. Bahkan lebih daripada orang biasa. Malaikat nyang dampingi uroe maté tanyoe, meunyoe maté keunan ie maya. Jibril nyang peungon geutanyoe watèe trok malèe mawöt, dua geukeujak. Jibril tukang kheun bak punyueng geutanyoe, "La ilaha illallah." Soe peugah? Rasulullah. Pat teutap bak bab wudu. Di antara sunat-sunat geutanyoe beuwudu, até keuneuk ié. Teumakot, maté lam teungeut. Ha, sabab jih watèe maté nyan jeuet beurangkajan. Nyang keudua, beuleu tameuratéb. Pakon beuleu tameuratéb? Ngon ie Iblih geutanyoe. Nyan deungon taduek meukat-meukat ju, até ju. Ha, ataupun taduek di dahé. Bak jaroe di nyoe, mantap, bah. Alhamdulillah, ilôn, bah. Cucu. Keupeue tujuan? Karena na ureueng tanyong bak Abu Bakar teuntang keulebihan la ilaha illallah. Peue geujaweueb lé Abu Bakar? "Al-kalimatul la ilaha illallah silahun ala syaitan." Zikir la ilaha illallah itu adalah merupakan di mata syaitan bagaikan pedang. Tanyoe tameuratéb. Nyan bak jaroe tanyoe, tanyoe ureueng meuratéb, bak mata Iblih tanyoe na peudeueng sikrek tajam. Makin jai tameuratéb, peudeueng nyan makin panyang. Makin treb tameuratéb, peudeueng nyan makin raya. Makin göt asoe ratéb tanyoe, maka peudeueng tanyoe makin kokoh. Fayahribuhu, maka larilah syaitan, meninggal ia akan dirinya. Na tameuratéb tadi, tapi nyoe keu lah. Teungoh tameuratéb, teungoh tameupat. Meuratéb, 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 di ho-ho lé kaya. Dia peugah lé kuliah bunoe seubutan, bunoe seubutan geude. Tameuratéb na, hana fungsi ratéb nyoe. Beugöt ratéb tanpa aturan. Ratéb bak babah hana bak até. Bak babah la ilaha illallah. Buet deuh hana la ilaha illallah nyang meuhi. Nah, kita meuratéb, eh. Ha, ingin pun bak tameuratéb pun bak takot tameuratéb nyang idéh ya teuh dan dua lengkap. Jadi ingin takot aju-aju, iya aju-aju. Oh, watèe ka tajam takot, ipeurati teuh. Ya, lé, hu lampu boh peudeueng nyan. Bak jaroe tanyoe peudeueng Power Ranger. Nan dari peudeueng Power Ranger. Peudeueng bloe-bloe lagèe nyan raya. Peudeueng atong. Nyai riwang Peudeueng-peudeueng ipajoh. Hana yo di Iblih nyan keu tanyoe. Dan bèk tapike Iblih nyan yo keu tanyoe. Hana. Nyang na yo Iblih, tok Allah. Makanya Amin. Wallahu a'lam.